Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n Bedma, ara d-yawin kan ɣef yiwet n temsalt yetteddun ussan-akini di internet, surtout internet tmurt n Leqbayel. D tagnit anda bɣiɣ ad d-awiɣ kra n wawal ɣef kra, ɣef wayen i d-yellan ladɣa iḍelli, yeḍra-d un grand événement, ur ẓriɣ ara ma teslam yis neɣ xaṭi, yiwen n Uqbayli, am nekni, am nekni merra, yessaweḍ yexdem un live spécial à partir des toilettes. Ḥaca ssamɛin, ḥacakum. Ulac akk anda yexdem live, yexdem-it i les toilettes, bac ad d-yeṭṭef tawriqt n la photo-inu i d-yemprimi, u ad tt-iḍegger di les toilettes, u yessken-awen-id akkit les toilettes-ines, amek i ttwaxedment. Voilà. Il a fait une prouesse extraordinaire, anda umbeɛd yeɣli-d s les menaces, les menaces timeqqranin, anda yettwaɛad belli ad yexdem, ad yewqem, ad yettmenasi. Bien sûr, nekkini les menaces mačči mi d ass-akini, ɛeddaɣ-d i les menaces timeqqranin, yernu ur ssawḍent ara ad iyi-sɣeḍlent, axaṭer dima Rebbi yettili yid-i. Ur ttkukruɣ ara, ur ttagadeɣ ara, axaṭer di lḥeqq i ttiliɣ. Jamais ḍelmeɣ yiwen, ḥaca win i yi-iḍelmen. Wid i yi-iḍelmen ttawin ddeɛwessu, ttaɣen-tent ar tqerruyt. U dɣa ayak i d-yeḍran, le live-akini d ddeɛwessu. Amer mačči d ddeɛwessu, ulac akk amkan anda ad d-yawi le live-ines, ad d-iwet deg-i, ad d-yehder ayen yebɣa. Xaṭi, yewwi-t ar wexxam n cciṭan, ad t-inɛel Rebbi, u ad t-inɛel yid-s, bac akkenni ad d-iwet deg-i. D acu i ara d-iwet deg-i? Ẓriɣ d acu i s-xedmeɣ. Iḍelli, neɣ s iḍelli, wwiɣ-d une vidéo, mbeɛd mi sliɣ live-ines, imi heddren ɣef tedrimt i d-ikeččmen ɣer yiwet n tiddukla i d-isqelliben ad tejmeɛ idrimen i terbaɛt i tessnem, bla ma udreɣ-d isem-is. Deg wawal-is, netta yecceḍ, tteccḍen akk yimdanen, mais yecceḍ. Yenna-yas, akken iwala, ɛni ur d-kcimen ara aṭas n yidrimen, yenna-yas, nekk ad t-id-iniɣ ɛinani, les supporters akkenni, dakini di Fransa, 99% deg-sen d imecḥaḥen, c'est des radins. Il les a qualifiés akkagi. Nekk ṭṭfeɣ-d l'extrait-nni, nniɣ-as ata d acu i d-yenna urgaz-akini. Bon, ayen i t-id-kkseɣ. Kkseɣ-t-id parce que weɛdeɣ nekkini ad surveiller leqdic-nsen, la page-akini-nsen, umi qqaren JSK seul contre tous. Nniɣ-as ad ten-surveiller am nutni, am la page-nni nniḍen umi qqaren isallen n la JSK. Yir isallen, nekk i s-semmaɣ, yir isallen n la JSK. Donc, nniɣ-as ad ten-surveiller, mkul mi ara ccḍen, wala ad ten-id-feḍḥeɣ imi ttqelliben akkagi. Acuɣef? Axaṭer yiwen ubrid, asmi akken i ruḥen yimyuraren n la JSK ad xedmen la grève, snat les pages akini wwint-d awal ɣef wayakini. Yir isallen n la JSK xedmen-d un texte akkenni, anda weɛden, nnan-as win ur yekkunṭan ara, i les joueurs-nni, bien sûr, win ur yekkunṭan ara iruḥ ad iruḥ. Yawi lekwaɣeḍ-is, iruḥ ad iruḥ. Les joueurs ṭelben lḥeqq-nsen, ṭelben ad ttwaxellṣen, hada ma kan. Ma la page akini nniḍen, JSK seul contre tous, tewwi-d nettat, tenna-yas ad ten-nboycotter les joueurs akini, ɣlin-d fell-asen, u la photo pendant 48 heures, prochain match ur d-nhedder fell-asen, ayen ad as-tiniḍ kulci icudd ɣur-sen. Plus grave que ça, wwin-d, nnan-as tella une taupe, Ça veut dire, yella yiwen yettqerriḍ-d, yeznuzuy-d ayen iḍerrun daxel l'équipe. Umbeɛd nekkini nniɣ-as, ayen akka i txedmem akkagi, ayen i k-d-turam akkenni, c'est grave, ur ilaq ara ad t-id-tarum. Ur ilaq ara ad t-id-tarum, parce que normalement, ilaq ad tilim modéré. Il ne faut pas, d'autant plus les deux pages akkenni, ḥusseɣ-tent, u ḥussen-tent akk yimdanen, ttwaqerbent à la direction de la JSK. Lmeɛna-s, diɣenni, imdanen ad uqmen, ttwalin c'est une sorte d'extrémisme, akka am tagi les taupes, ad skecmen ccek deg uqerray n les joueurs. Kul yiwen ad as-iqqar, ḥader kan, d nekk ara cakten, d nekk i d la taupe, wayeḍ ad as-yini, d nekk i d, d nekkini, ad kukrun, ad ugaden, ad ten-déstabilisin. Voilà. Donc, nniɣ-as nekkini, je vous conseille ad tekksem les commentaires akka i d-txedmem akkenni, wellah ma ilaq. D aya i d-nniɣ. Umbeɛd ɣlin-d fell-i. Le vieux youtubeur, et cetera. Wwet-iyi, axxam, dihin, dihin, ayennat, ur yi-ǧǧin walu. Ssawḍen, surtout la page-nni JSK seul contre tous, tekteb-d, tger-d lekdeb fell-i. Tger-d yiwen lekdeb annect. Ad wen-t-id-qqareɣ ara parce que nadit ara t-id-tafem, mi meḥsub gren-d yiwen lekdeb d lɛib fell-as. D lɛib, ẓran d lekdeb, u gren-t-id. Akka, bac ad cemmten, bac ad uqmen, u xlaṣ. Bien sûr, iɣaḍ-iyi lḥal. Ad d-greɣ lekdeb belli ad xedmeɣ aya d uya. En plus de ça, wwin-aɣ deg ubrid nniḍen. Wwin-aɣ deg ubrid, taddart-iw. Ataya taddart-iw kerhen-iyi. Ataya akka, lḥaṣun, kecmen deg wayen mačči d winna i fi nhedder, nhedder ɣef la JSK, d acu i yuqmen, acu d-yewwin akk taddart-iw neɣ taddart-nwen, neɣ c'est leɛǧeb. Acu n lefhama i tesɛam? Bon, découvriɣ-d belli tesɛam lefhama, dɣa d ṣṣeḥ, lefhama tamecṭuḥt kan i tesɛam. Akka, Facebook yettak l'audience, ayennat, tenwam tewwḍem ar winnat. Non, netta mačči d tinna, mačči d win i d lɛilm. Faut savoir dire les choses i lweqt-nsent. Lmuhim, ad tkemmel akkenni, nniɣ-awen, am i d-tewweḍ, mbeɛd dinna nniɣ-asen, ihi, puisque akkagi, ula d nekkini tura, ad awen-mleɣ d acu i ttwaliɣ, amek i xeddmeɣ, ad ken-ssurveilleɣ, ad ẓreɣ akk ayen txeddmem, ad t-ssurveilleɣ. Découvriɣ-d les pages akkenni, c'est vrai, les malades akk yesɛan, wid yesɛan la pathologie akkin, racisme d lkerh d winnat akkit, ça leur convient. Ça leur convient parce que les deux pages akkin xeddment aya i l'hostilité vis-à-vis trebbuyaɛ, tmurt n Lezzayer. D tamurt-nneɣ, d tamurt-nneɣ. D'autant plus Leqbayel-nneɣ atna di kul umkan. Nutni xeddmen ḥaca i l'hostilité. Ḥaca, hada, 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 c'est incroyable. Donc, ttaken-d une mauvaise image ɣef terbaɛt i nḥemmel. Imi d-ttaken la mauvaise image akkenni, nekkini ad wen-id-prouviɣ belli c'est une, ruḥet ad twalim les pages n l'USMA, n CRB, n Biskra, ruḥet xeẓrut tin i wen-iɛǧeb. Lwidad n Tlemsan, ruḥet ma tufam, kkaten-d s yir awal di la JSK. Ma aṭas ad ak-inin ad nruḥ ad d-nerbeḥ. Ma aṭas. Ur d-kkaten ara. Alors, d acu-tt l'hostilité? Plus diɣenni. Tura wakini vis-à-vis la mauvaise image à l'extérieur. La mauvaise image nniḍen diɣenni d akini n way gar-aneɣ, Leqbayel. Ma yella ur nemtafaq ara ɣef kac ḥaǧa, ad k-rren d aɛdaw, d ayennat, akka, akka. D'ailleurs, les pages akini, iwumi smeḥsisen kra, les responsables, Heddren ḥaca ɣef teɛdawt. Tarbaɛt-agi tesɛa iɛdawen, teččur d iɛdawen, taya, mais c'est une catastrophe. Ḥa tura ma yella tarbaɛt-agi ḥaca iɛdawen i tesɛa, wellah ma yegra-d walu. Nekkni nenwa le football d urar bac imyuraren ad myissanen, ass yiwen ad yelɛeb dakini, azekka di Wehran, wa aseggas nniḍen anda nniḍen, d atmaten, ttlaɛaben, la meilleure équipe gagne. C'est comme ça. Donc, le football, c'est l'amitié, c'est la fraternité. Ma ulac akk la fraternité, s-nini l'amitié, c'est. Donc, l'hostilité, akken ar wanda ara kent-tawi. Donc, imi ssawḍen akkagi, wwin-d lekdeb. Skecmen-d, bɣan ad skecmen tudrin, tamsalt akini. Akka am live akka i d-ixdem wakini di les toilettes, ḥaca ssamaɛin, c'est insolite, hein, ça mérite un article dans un journal, hein, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Ur xeddmeɣ ara tura, je suis à la retraite nekkini, mais j'espère ḥedd les journalistes, ḥedd les journalistes, akka la presse écrite, neɣ même audiovisuel, ad d-kksen un extrait, ma ur t-yekkis ara, parce que ẓriɣ yezmer lḥal ad t-yekkes tura mi ara d-isel akkagi. Parce que une réaction d'un journaliste, c'est de traiter lḥaǧa-agi. C'est inhabituel. Un live à partir des toilettes pour dire bac ad yeṭṭef la photo-inu, ad tt-iger ar waman, ad tt-isɛeddi dinna, iban-d yisem-iw, tban-d la photo-inu, ur d-yudir ara isem-iw, nekk ur ttadreɣ isem-iw, ur ttadreɣ isem-iw, maɛlic. Mi walan-t-id akk yisem-iw. Ur ẓriɣ ara d acu-t winna takini. Tayeḍ diɣen yenna-ak, ad n-ruḥeɣ spécialement fell-ak. Alors, ttrajuɣ, tura, nniqal nthenna, ruḥeɣ ad d-iniɣ nthenna, ulac, s lkuruna yakini, y a pas de risque, tura ndouble le risque, ad d-tawiḍ lkuruna, ur ẓriɣ d acu ay txedmeḍ. Donc, d acu ara d-iniɣ, aql-i sur mes gardes. D acu? Nettkel ɣef Rebbi. Nettkel ɣef Rebbi parce que ccedda tekter, tikli yettɛeddayen akkagi, nezmer-asent, nqubel-itent, ur nuggad ara. Donc, d acu ara d-iniɣ tura? Ar wanda ara ssiweḍ? Nekkini, weɛdeɣ-ten ad ten-tabaɛeɣ. Kul mi ara dérapin, wellah ar ad d-hedreɣ fell-awen. Wellah, kul mi ara dérapin, ar ad d-hedreɣ fell-awen. Tegrem-d lekdeb fell-i. Rebbi yettsemmiḥ kul ḥaǧa, ḥaca lekdeb. Ilaq ad teẓrem akkagi. Kul ḥaǧa yettsemmiḥ-it, ḥaca lekdeb, steqsiwt lmacayex, ma ur tettamnem ara, nekkni la religion musulmane akkagi, steqsiwt lmacayex, ad ak-yini, ḥaca lekdeb ur t-yettsemmiḥ ara Rebbi. Acuɣef? Acuɣef? Parce que kečč ad txedmeḍ une action nekkni ɣur-neɣ. Ad tebnuḍ kac ḥaǧa. Lḥaǧa-nni ad txeddem lxir. Lxir-nni d lxir ur nettixir, akka qqaren. D lxir, ad d-yettaǧǧa lxir ur nettixir. Mi ticki ad tebnuḍ ccer, ad tessufɣeḍ lekdeb ɣef abɛaḍ. Xas tebɣiḍ ad t-tṣelḥeḍ, dayen, irfed-it wayeḍ. Yewwi-t wayeḍ, wayeḍ yewwi-t wayeḍ. Da wen-id-iniɣ kan sin déjà, wwin-t. Wwin-t. La même chose akken d-tennam, wwin-t. Yewwi-t Ḥmed Amexlul. Ḥmed Amexlul, ma ur tessinem ara, bon, ssnen-t wikini les pages akini, c'est leur guide spirituel waqila. Ḥmed Amexlul, c'est leur guide spirituel. Mkul ass, ass-agi xedmen-as-id une photo, d acu akkenni, ayen akk. D acu i d Ḥmed Amexlul? Ḥaca nneɛlat n Rebbi, taqerɛunt n ccrab, lkas n nneɛlat n Rebbi d nnbi. D nneɛlat. Ayen ineɛɛel n Rebbi, di Rebbi, asmi ara d-idewwer fell-as Rebbi, yettaǧǧa, parce que nekkni yeddi qqaren-ak, iqqar-d Rebbi, anef-as kan, ẓriɣ d acu i xeddmeɣ, d ass-is kul yiwen ad t-id-yaweḍ lḥeqq-is. Donc, mi ara d-ikka d nneɛlat, d wakini i d la référence-nsen. Yella wayeḍ diɣenni, yiwen ccmata akkenni, qqaren-as Karim Ṭemmina. Karim Ṭemmina yakini, ula d netta yerfed lekdeb akkenni, yenna-t. Yenna yiwen même iqerben akkagi, dihin ay Kanada yettɛic, ula d netta yebɣa ad d-yekk deg winnat akk, ur tbiɛeɣ ara ɛla kulli ḥal anda ssawḍen, mais walaɣ isem-is. Walaɣ isem-is, yiwen akkenni, c'est un bougre. C'est un bougre, yettɛic di Kanada, ur bɣiɣ ara ad jerḥeɣ wiyiḍ, mais ad d-iniɣ kan c'est un bougre. Donc, ur tezmirem ara ad tḥebsem. Lekdeb yeffeɣ, lekdeb ur tezmirem ara ad t-id-terrem. Ḥaca lḥeqq i d-yettuɣalen. Lekdeb ur iḥebbes ara. Winna, imi qqaren ṣṣadaqa ǧariya, neɣ lxir ur neṭṭixir, kunwi d ccer ur nettfaka i txedmem. Xas nekk ad awen-semḥeɣ, Ṛebbi ur wen-t-ittsemmiḥ ara, axaṭer tbeddlem, ikecmen leɛqul, azekka ad d-mlileɣ yiwen, ad s-yini d flan, atah. Flan i ixedmen akka, akka. Oh, ad s-yini, ay, oui, ẓriɣ-t di internet, yewwi-t-id yiwen, lɛar t-ɣriɣ i internet, akka, akka. Ṛebbi yeẓra, Ṛebbi yeẓra belli teskaddbem. Donc, wakini d ccer ur nettfaka. Yella lxir ur nettixir. Wid iḥubb Ṛebbi, d lxir ur nettixir i leḥḥun, kunwi d ccer ur nettfaka. Txedmem, tebnam ccer ur nettfaka ar zdat. Ruḥ ḥebset, tfaṣiwt akk d acu. Tfaṣim la page-nni anda d-ketbem akka lekdeb akkenni. Mi xas tfaṣim les pages-nni, dayen refden lekdeb-nni, wwin-t wiyiḍ. Eh oui, refden. C'est pour ça la responsabilité, les médias, ilaq uqbel ad d-tiniḍ kra, ilaq ad t-id-theggiḍ, ad t-id-tserseḍ akka ar dakini, ad twaliḍ les notes, yiwet ɣer yiwet, wa ad d-awiɣ. Akka d-ttawiɣ nekkini dakini. Cawen-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, aql-aɣ déjà 17 n dqayeq. Ad d-iniɣ kan, nekkini, ayen yellan sur le plan journalistique aql-i hada. Ma d ayen nneɛlat, nekk ur ttneɛɛileɣ ara. Nekkni, d leḥram fell-aneɣ ad nneɛɛel. Leḥram ad nneɛleɣ. Wama tura ad skiddbeɣ ɣef wabɛaḍ neɣ ad uqmeɣ. Iḍelli, imi d-wwiɣ ayen n l'extrait-nni, anda winna-t n takini, yenna-d belli les supporters di Fransa, 99% deg-sen c'est des radins. Wwiɣ-d l'extrait sonore-nni. Aṭas ur s-slan ara, umbeɛd slan-d. Je leur ai rendu un grand service, ilaq ad ẓren acu i d-yettawi wakini. Mačči ḥaca yakini. Yenna-d, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ peut-être ad t-id-ssaliɣ, le sonore akini, surfet-iyi dqiqa, balak ad t-id-ssaliɣ, ur ẓriɣ ara ma mazal-it dakini, ma mazal-it dakini, ad wen-t-id-awiɣ. Voilà. Ah, yella, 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 ata dakini, aslewt-as-id, aslewt-d d acu i d-yenna exactement, ah. Akini ulac askiddeb deg-s. Aslewt. Ma tenqaɣ makini nettwala atan dihin ay tmurt, aṭas i iɛawnen tarbaɛt la JSK. Fkan-d akk s tezmarin-nsen, f tkarṭiwin akken i qqaren utilizi, qeddcen. Mi daki di Fransa, nekkini ad nsent-id-iniɣ, 99% c'est des radins, faut le dire la vérité. Juste ssalin-d kan ar sridat-agi bac ad seḥmun ṭṭbel, bac ad seḥmun abendayer. Alors, ulac acu ara tkellxeḍ fell-aneɣ, ur nessin. Voilà, teslam-as-id, donc, d acu i d-yenna, yenna-t-id, c'est clair, yenna-t, ulac akellex deg-s, ma tebɣam, ad nɛiwed ad t-id-nesɛeddi, ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ une deuxième fois, waqila enregistriɣ-t dakini, Ad s-id-nsel une deuxième fois, une deuxième fois. Ad s-id-nsel, voilà. Nekk walaɣ-ten dahi d tmurt, aṭas i iɛawnen tarbaɛt la JSK. Fkan-d akk s tezmarin-nsen f tkarṭiwin akken i qqaren f Twizi, sqedcen. Mi daki di Fransa, nekkini ad nsel ad t-id-iniɣ, 99% c'est des radins, pour le dire la vérité. Juste ssalin-d kan ar sridat-agi bac ad seḥmun ṭṭbel, bac ad seḥmun abendayer. Alors, ulac acu ara fkeɣ fell-aneɣ, nessen-iten. Ama akken qqaren akkenni, nekk walaɣ-ten dahi d tmurt, aṭas i iɛawnen tarbaɛt la JSK. Fkan-d akk s tezmarin-nsen f tkarṭiwin akken i qqaren f Twizi, sqedcen. Mi daki di Fransa, nekkini ad nsel ad t-id-iniɣ, 99% c'est des radins, pour le dire la vérité. Juste ssalin-d kan ar sridat-agi bac ad seḥmun ṭṭbel, bac ad seḥmun abendayer. Alors, ulac acu ara fkeɣ fell-aneɣ, nessen-iten. Voilà, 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 c'est pas la peine ad t-id-nɛawed plusieurs fois. Mais teslam-as-id, donc tzemrem ad t-id-twalim i la vidéo, xedmeɣ-d un montage akkenni, bac ad twalim d acu i d-yenna exactement. Ur neskaddeb ara. Kečč i t-id-yennan. Kečč i t-id-yennan. Umbeɛd, bien sûr, ssawlen-ak-id dinna i Fransa, amek terriḍ-aɣ-d les radins, amek akka, amek akka. C'est normal, il faut assumer. Ini-asen d ṣṣeḥ, vous êtes des radins. Ma twalaḍ akka, ini-asen d ṣṣeḥ. Tesɛiḍ lkuraj, mačči nekk i d ssebba. La faute d kečč. Tneɛreḍ-ten s yir awal am akini. Ur ilaq ara. Yebɣa yiwen ad d-ifk, ad d-ifk, ur yebɣa ara ad d-ifk, ur d-yettak ara, ur tettsemmiḍ ara ini radin neɣ généreux. Yiwen ad tafeḍ généreux, ad d-ifk aṭas, am temɣart-nni i d-ḥkan akken 400 euros, akken wayeḍ yezmer ad d-ifk 20 euros, 10 euros. Ur tettsemmiḍ ara imdanen les radins. Donc, voilà, nekk ayen d-wwiɣ fell-awen iban, il est clair. Kunwi, c'est de fausses accusations. Des accusations. Ma yeḍra kra i taddart-nneɣ, neɣ attan tella taddart-nni, c'est vrai, tineggura-agi jebdeɣ-d iman-iw dihin, ad d-smektiɣ kan, ad uɣaleɣ akka kra n wussan, ad ruḥeɣ, xas ɛyiɣ, yeɛni ur zmireɣ ara le déplacement, d ayen yeǧǧan, d'ailleurs jebdeɣ-d même leqdic la JSK, jebdeɣ-d aṭas iman-iw. Physiquement, je suis faible, ẓriɣ, bon, supportiɣ akka les directs d lhedra, mais ayen nniḍen, ttḥadareɣ iman-iw. Donc, ad rzuɣ ar dinna, ad d-smektiɣ d acu i xedmeɣ di taddart. I taddart am kečč am nekk, am tudrin n tmurt n Leqbayel merra. Leɛbad ur ttemsefhamen ara akkit. Ula d nekkini sɛiɣ di taddart-nneɣ leɛbad ur ttemsefhameɣ ara yis. La wiyaḍ ttemsefhameɣ yis. Ur d-nettemlil ara daymen. Tura même dinna, di tudrin, ad truḥeḍ, imdanen kul yiwen anda yettɛic. Bnan akk rrif iberdan, kul yiwen yettɛic weḥd-s. Kul yiwen yebna château, yettɛic weḥd-s vide. Ma aṭas ttemlilen di leqhawi. U leqhawi qwant. Tarbaɛt da, tarbaɛt dihin, tarbaɛt dihin, tarbaɛt i le centre, la commune, et cetera. Nekkini, taddart-iw, ma bɣan ad ẓren kra n yemdanen, ad ten-id-smektiɣ s kra les actions, les années 99, 2000, d nekk i lansin la première association sociale n taddart-nneɣ. Qqaren-as Tarwa n Sidi Musa. Tarwa n Sidi Musa, par rapport ar jedd-nneɣ, ad ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka i s-yefka. I lweqt-nni, uzzleɣ tudrin akk n Buzgan, sɛant des châteaux d'eau ḥaca taddart-nneɣ. Ttwaḥqer. Wteɣ lmeǧhud-iw, uzzleɣ am nekkini, am wid yettikin di l'association Tarwa n Sidi Musa, imir même pas le comité n taddart i teswiɛt-nni yeṭṭes cwiya. Yella lxilaf, ayen akka. Mbeɛd i d-yekker, asmi d-nekker, créer l'association sociale, i d-yekker le comité de village, bdan qeddcen, tura ad ten-sliɣ qeddcen, ça va, ad ten-iɛin Rebbi. Donc, di teswiɛt-nni, l'association nuzzel ɣef château d'eau, ma nsemma-yas akka château, réservoir. Donc, newwi-d un réservoir inscrit d lwali spécial, sur un budget spécial, i t-inscrit lwali. Parce que iwala la commune merra, tudrin akk sɛant un réservoir d'eau. Ḥaca nekkni, nekkni, j'ai motivé, deg winna i la demandé yexdem, u ssikkaɣ-t-id mbeɛd hedreɣ-d, nesnulfa-d un journal, taddart-nneɣ, nsemma-yas Taddart-iw, nhedder-d ɣef taddart-nneɣ, u d tudrin nniḍen, nhedder-d ɣef les actions d'utilité publique. Nexdem 14 n numéro, weḥd-i t-xeddmeɣ pratiquement, ttawiɣ-d les photos, aṭas n leḥwayeǧ, nettamprimi-t-id, lwali yefka-yaɣ-id une subvention n 4 millions, rien que pour imprimer le journal-agi Taddart-iw. Xedmeɣ-t, armi d asmi ifuk la subvention-nni, ɛyiɣ, jebdeɣ-d iman-iw. Teswiɛt-nni, bon, les circonstances balak ur semḥent ara, nekki diɣen qqleɣ xeddmeɣ di Lezzayer. Yeṣɛeb bac ad kemmleɣ leqdic-iw. En plus, donc, l'action-agi n château d'eau, nexdem une extension, newwi-d une extension n l'éclairage public n taddart, d nekkni i t-id-yewwin. Nexdem une formation, une initiation à l'informatique. Wi t-ixedmen? Nexdem-it pour 12 personnes, 12 membres di taddart, initiation à l'informatique, nxelleṣ-asent grâce aux dons i d-nekcem sya u sya, et cetera. Umbeɛd, nexdem d'autres actions, gar-asent la première cérémonie de remise de cadeaux i warrac imecṭaḥ i irebḥen imi tfuk la saison scolaire. D nekk i tt-ixedmen avec les membres de l'association Tarwa n Sidi Musa. Neqdec, nexdem, mbeɛd yekker-d le comité de village, il a pris le relais, nekkni nebda kul yiwen ar wanda i yerra, teṣɛeb ddeɛwa bac ad nexdem, jebdeɣ-d iman-iw. Llan, xedmeɣ-d la dernière fois i convoqué pendant waḥed n xems iberdan, convoqué à l'assemblée générale bac ad d-ruḥen ar taddart, ad d-ruḥen ad ikkin l'assemblée générale, ad nbeddel le comité, nekk ad jebdeɣ, ad nbeddel le bureau, nekk ad jebdeɣ iman-iw, ad kemmlen wiyaḍ, ad ten-iɛin Rebbi. Malheureusement, on n'a pas réussi. On n'a pas réussi, ḥebseɣ dayen tura, ɛni bessif. Qqaren-ak, nekkni tudrin, ma ur k-id-ruḥen ara lejmaɛ, fhem iman-ik, ruḥ ad truḥeḍ. Donc, jebdeɣ iman-iw, l'association Tarwa n Sidi Musa à caractère social teḥbes din. Idrimen-is, ama d wid n la caisse, wid n la caisse, mazal-iten ar ass-akini i le livre de caisse. Mazal-iten akken qqlen d iwraɣen. Ayen yellan i la banque, ad wen-id-fkeɣ ma tebɣam mbeɛd, ad wen-id-fkeɣ le numéro du compte, ma tesɛam tamusni dinna la banque, j'autorise la banque. Xas yeɛni tura, il faut, ilaq, amek i s-qqaren, ilaq ad nexdem une autre assemblée générale bac pour réactiver peut-être même le compte-nni n la banque, mazal idrimen atna di le compte n l'association. Normalement, tura ur ẓriɣ ara d acu i texdem la BDL, mais nekk ẓriɣ kan i lweqt-nni neǧǧa waḥed n 100 000 dinars i yeqqimen i le compte n l'association Tarwa n Sidi Musa. I la BDL n Buzgan, ruḥet ad testeqsim. D acu la BDL tettawi les agios. Tessnem les agios, mkul 3 cchur tettekkes-d ciṭuḥ. Anda wwḍen tura, wellah ma ẓriɣ. Niqal yella yiwen uqcic n taddart-nneɣ, yettawi-d le courrier, yettawi-t-id. Tineggura yakk ur t-id-yettawi ara, ur t-id-yettak ara. Ẓriɣ acuɣef. Est-ce que teḥbes, est-ce que le compte-nni kksen-t, est-ce que, wellah ma ẓriɣ. Balak kksen-t, de toute façon, xas kksen-t le compte-nni, la BDL ilaq ad texdem un PV, amek ad uɣalen ar trésor public, ad t-fken ar trésor public, il y aura une suite i le domaine-agi. Donc, mais entre-temps, diɣenni, pendant des années et des années, i taddart-iw ur ssawḍen ara ad d-créen une association à caractère religieux. Lǧemɛiyya ddiniya ur ssawḍen ara. Armi d asmi d-greɣ afus-iw nekkini. Necréa-d l'association. Necréa-d l'association religieuse. D nekk i d président, niqal yella-d lxilaf, wqɛen akkit, anwa ara rren président d ayen, mbeɛd nnan-d kečč kan i s-izemren, ruḥ kemmel, nniɣ-asen d'accord. Aql-i ad akini ad azzleɣ. Uzzleɣ. Le temps i d-teffeɣ une subvention d tameqqrant pour l'association. Ḍran-d lxilafat, ayennat, est-ce que nebnu lǧameɛ ajdid neɣ ad nɛiwed i uqdim? Nekkini nniɣ-as ilaq ad nɛiwed, ad nebnu aqdim. Aṭas n wid i d-yennan non, ad nɛiwed i uqdim akini. Yiwen wass, neǧǧa le débat, nekk nwiɣ mazal ad yelḥu le débat, ayennat. Mbeɛd yiwen ubrid nnejmaɛen, sliɣ nnejmaɛen, ttafqen watmaten i taddart, le comité, ayennat, ttafqen ad s-ɛiwden i lǧameɛ. Nniɣ-asen nekk ur wufqeɣ ara, ḍebbret iqerray-nwen. Armi sliɣ bdan lxedma. Amek i bdan lxedma? Hudden la dalle bac ad bdun lxedma nniḍen. Mais malheureusement, mbeɛd, nekkini pendant acḥal, nniɣ-as yyaw ad nnejmaɛet ad ṭṭixreɣ, ad wen-fkeɣ l'association, nekk ad ṭṭixreɣ, xeẓret-d wara ad tt-iṭṭfen, ɛiwdet, ɛiwdet i lǧameɛ, mais mačči d nekkini ara yazzlen. Ma d aɛiwed ur ttkemmileɣ ara tazzla, tura ma d ajdid, ad nebdut ajdid, y a pas de problème. Aql-i ad azzleɣ ma tebɣam ad kemmleɣ, ma ulac, ṭṭfut abɛaḍ nniḍen. Ugin ad d-ruḥen. Asmi hudden la dalle, ufan belli ilaq telqasen l'association, ruḥen ad jemɛen idrimen, bɣan ad jemɛen idrimen, nnan-as ilaq le cachet, ilaq akka, ilaq akka. Ah, mbeɛd ɣran-iyi-d, nnan-d a weldi, nuḥwaǧ le cachet, nniɣ-as mais mačči akka i leḥḥunt tlufa. Ilaq ad truḥem, ad xedmet l'assemblée générale, ad nxeyyer un groupe, ad tqedcem. Heggaɣ-asen-id lekwaɣeḍ, Rebbi icahhed. Heggaɣ-d kullec, kullec heggaɣ-t-id. Nruḥ à l'assemblée générale, yella dinna un vif débat ɣef kra n temsal, ur wufqeɣ ara. Mais malgré tout, nxeyyer-d yiwet n terbaɛt. Nxeyyer-d yiwet n terbaɛt, heggaɣ-asen-id lekwaɣeḍ, nɛemmer-iten, nestenya-ten. Wwin-ten-id ar dagi la wilaya. Nniɣ-as awit-ten, normalement, ad wen-ten-qeblen, c'est clair. Wwin-ten-id ar dagi la wilaya, wwḍen ar la wilaya, ẓer d acu ixuṣṣen. Nekk ssawlen-iyi-d, nnan-d atan win ad qeblen dossier-nni. Nniɣ, il est complet, c'est dayen. Nniɣ-as d'accord, tura ad nruḥeɣ. Ruḥeɣ, ddiɣ yid-sen, nruḥ ɣer le bureau des associations, anda nufa irgazen lɛali, je les salue, llan wid yettaxren, llan wid yewwin la retraite tura, aṭas uya. Steqblen-aɣ-id, nehder yid-sen, ciṭuḥ, ciṭuḥ, wwiɣ-asen-id, yiwet, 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 armi i qeblen le dossier. Qeblen-t, qeblen le dossier, xlaṣ. Tɛeǧben. Nnan-ak aṭas les associations religieuses, imi ad truḥeḍ ad tekkseḍ le président, ad tt-yekker d ayen, wallah, ma tekkseḍ, ma tkerheḍ iman-ik. Nnan-d kečči, a Monsieur Belqasmi, d kečči i ɣ-yettḥelliyen bac ad tesɛeddiḍ dossier-akini. Subḥanak Allah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, mi ara d-mmektiɣ, d leɛǧayeb. Donc, sɛeddan le dossier, ṭṭfen l'association religieuse, nekk jebdeɣ-d iman-iw, nniɣ-awen qqleɣ ɣer Lezzayer, niqal xeddmeɣ dagi di lbiru n Tizi Uzzu, yiwet n tkebbanit isallen i xedmeɣ toute ma carrière. Et avec plaisir. Xedmeɣ i l'Ouest, xedmeɣ dakini, xedmeɣ i Lezzayer tamaneɣt. Donc, sinna, Qqleɣ ɣer Lezzayer, yeṣɛeb-iyi même bac ad aqaceɣ, wiḍ ṛṛḥil ar taddart, ttruḥuɣ juste bac ad ḥewseɣ ciṭuḥ, ad aliɣ ar umkan umi qqaren Lqelɛa, ad aliɣ ad ḥewseɣ akkit ar Agelmim Imseggan, ayen at la région, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar dinna, ḥemmleɣ diɣen ad ruḥeɣ tiswiɛin ttnuseɣ dinna. Mais avec l'âge, c'est difficile, c'est dangereux diɣen. Bac ad aliɣ tura ar Lqelɛa, ur zmireɣ ara ad aliɣ weḥd-i. Parce que ad taliḍ, ima ad tdewxeḍ neɣ ad teɣliḍ, ččan-k wuccanen. Donc, ur ttruḥuɣ ara, ur zmireɣ ara physiquement, ur ttruḥuɣ ara aṭas ar taddart. C'est tout. Mais le reste, llan wid ur ttemxalafeɣ i taddart, hedṛet ayen tebɣam ad thedṛem. Llan wid ur ttemxalafeɣ, llan wid i ḥemmleɣ, llan wid i yi-ḥemmlen. Wid yeɛni wid i mxalafeɣ. Akken i yi-ḥemmlen i ten-ḥemmleɣ. Akken i yi-kerhen i ten-kerheɣ. C'est réciproque, d taki ddunit. I tudrin akk akkagi. I tudrin akk. Ula d kunwi i mi d-tekkatem deg-neɣ, ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ara mi tebɣam ad d-txelḍem taddart, tefkam-iyi l'occasion bac ad d-mmektiɣ taddart-nneɣ. Bɣiɣ-as aṭas n leḥwayeǧ, même la région-nneɣ, même la région n Buzgan, bɣiɣ-asent aṭas n leḥwayeǧ, mais malheureusement, ttafeɣ-d leɛbad i yi-ttblokin i les actions-inu. Ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa. Nekkini i temsalt-agi les médias, tettwalim amek i qeddceɣ, amek i ttuqameɣ. Taddart-nneɣ xedmeɣ-as un bulletin d'information, xedmeɣ-as un site internet. I s-yefkan ayen i s-yefkan lqima, i s-ttessnen un peu plus, xas ttwassen uqbel, tesɛa irgazen, mais les nouvelles générations akkenni peut-être llan wid ur tt-issinen ara. Mais tura, avec ayen, bien sûr, mxalaḍen akk yimdanen, mi teswiɛt-nni, c'est zzyada, wwiɣ-d un plus, wwiɣ-d un plus pour, donc, sya ad xedmeɣ akkagi. Tura, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, aql-aɣ 37 minutes, mais maɛlic, d lɛali, même i taddart-nneɣ, d lɛali ad slen ayen i d-qqareɣ. Donc, bɣiɣ aṭas, aṭas isenfaren nniqal i nwiɣ ad ten-xedmeɣ i taddart-nneɣ, malheureusement, ur yelḥa ara lbabur akken yella ubeḥri. Donc, surtout mi d-ffɣeɣ la retraite. Uqbel la retraite, c'était impossible de m'impliquer parce que ttruḥuɣ ɣer Lezzayer, xeddmeɣ i Lezzayer, mais depuis la retraite ar dakini, dayen, nebda neḥya Buzgan di tama-s. Nniqal xeddmeɣ Buzgan News avec d'autres confrères, neɣ collègues, neɣ amek ad as-nsemmi. Umbeɛd ḍran diɣen lmacakil gar-aneɣ, ur nemsefham ara. Umbeɛd ciṭuḥ, ciṭuḥ, jebdeɣ-d iman-iw. Buzgan wid nettat bɣiɣ nniqal ad as-xedmeɣ yiwen usenfar d ameqqran. Wala ar bɣiɣ ad asen-xedmeɣ une chaîne de télévision, une véritable chaîne avec un programme quotidien, ma ulac n 3 swayeɛ. Anda ad newqem, mais malheureusement la dynamique-nni, yella-d, llan-d kra iɛekkiren, nejbed iman-nneɣ, u xlaṣ. Donc, d acu ara d-tinim, nekki? Tura mi ara nuɣal ar kunwi, kunwi wikini, JSK seul contre tous. Yiwen gar-awen yettili-yi. Ilaq ad ẓren imdanen. Wakini amer d-yekker jeddi-s, ur ẓriɣ ara d acu ara s-yexdem. T-iṛḥem Ṛebbi, argaz lɛali. Ilaq ad iẓer belli iḥemmel-iyi mliḥ. Wala ma ur ẓriɣ ara d acu ara k-yexdem. Mi d acu ara k-id-iniɣ? D netta ara k-iḥasben, wala ara k-iḥaseb ɣef wayen i tekkaḍ akkagi. Tekkaḍ i le dénigrement i d-yeɣlin fell-i. Ma d tudrin, taddart-nneɣ, d taddart-nwen, nemxalaṭ deg zik, nettemnasab. Sɛiɣ, baba yesɛa un demi-frère akked acḥal? Tlata. Tlata les demi-sœurs. i taddart-nwen. Nekkini ssneɣ diɣenni, tella diɣenni yiwet ɛemti dinna, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Bla tura tiyiḍ nniḍen n taddart-nneɣ izewǧen ar dinna, tewwim-d, newwi. Ayen ara d-tesxeḍleḍ tudrin, ayen ara d-tesxeḍlem tudrin. I temsalt temxalaf sur le plan, ayennat, sur le plan kan akka journalistique, ma nezmer ad t-nsemmi akka. Kunwi yewwi-d ad d-tjebdem taddart-iw akked taddart-nwen, neɣ ayennat, wa tettmenasim, wa tuqamem. Acu-t wakin? Aḥlil. Niveau-nwen, il est faible. Votre niveau est faible. D ass-is ad d-tfiqem, ad tafem belli tɣelṭem aṭas. Surtout, surtout, i lekdeb i d-tegrem. Tegrem-d lekdeb, ur wen-t-ittsemmiḥ ara Rebbi. C'est un dérapage ur yesɛan ara akk lsas. Aḥlil, ma tessawḍem ad txeddmem akkagi, ad teskiddibem. Lekdeb ur ken-yettawi nulle part. Ilaq ad teẓrem akkagi. D aya kan ara wen-iniɣ. Win yebɣan ad imenasi, imenasi. D kunwi, neɣ d Karim Ṭemmina, neɣ d umehlul, neɣ amek i s-qqaren akkenni, neɣ d Ḥmed Amexlul. Menasiwet ɣef yiman-nwen, yezmer-awen Rebbi. Awal-iw ar da, ad wen-iniɣ, ad iniɣ i wid i ɣ-ittqadaren, ad iniɣ i wid i ɣ-ittqadaren, spécialement i wid i ɣ-ittqadaren, wid ur ɣ-ittqadaren ara, surtout wid i yettjujin bla ma ẓran, widak nutni ur ssikiɣ ara. Ad iniɣ wid i ɣ-ittqadaren, wid i ɣ-ittakken azal, ur smeḥsisen, smeḥsisen, ttjujin ara kan akka, ay ma ẓran. Widak, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ncallah ad teqqimem i lxir ur neṭṭixir. Ma d wid yettnadin ccer, a wi ifak fell-asen. Ar tufat.